Deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, husu ba governu atu fó sansaun ba komunidade no kompañia sira ne'ebé lakohi soe fo'er ou lixu ba fatin ne'ebé determinadu ona iha kapitál Dili. Deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, hato'o ezijénsia ne'e liuhusi plenária iha Parlamentu Tersa ne'e. Tuir Mandati, governu liuhusi autoridade munisípiu Dili prepara ona fatin ba komunidade sira atu soe lixu. Maibé tanba konsiénsia komunidade la iha, lixu kontinua namkari iha fatin-fatin. Nia dehan komunidade sira iha kapitál Dili tenke kumpre regras ne'ebé autoridade munisípiu Dili estabelese ona kona-ba fatin no soe lixu tuir oras, nune'e bele fasilita ekipa saneamentu rekolla lixu sira-ne'e tuir oras. Kuandu halo konkursu ba kompañia sira ne'ebé atu rekolla lixu, kompañia sira-ne'e maka iha konkursu ne'e tenke mós mosu ona sira-nia kondisoens ne'ebé bele fó ba sira posibilidade para a facilidade de recolha de lixo. La'ós fali instituisaun estatál maka atu fó fali. Terseiru, buat ida be lixu ne'e tama mós iha kestaun de lei e ordem. Iha desizoens governativas para depois labele soe lixu arbiru de'it, maibé kuandu soe lixu arbiru nafatin, tenke ser sansionadu. Isso. La'ós la iha sansaun, ema sei soe nafatin. Entaun, ne'e tenke iha artikulasaun iha instituisaun de jestaun de lixus iha Dili laran ho polísia, porque polísia maka garante lei e ordem. Ordem ne'e sei mosu depois da existência de lei. Kuandu la iha lei, ordem de'it, ne'e ita monu ona iha ermu seluk tan. Alberto Menezes, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.